Salom, oras madita saluna, tapu kama perminggota, marede mahita tapu jituhata. Hamu dongan sahuria namarlas niroha dohita sadarion,
Alanunga mo ng Tuhan Jesus maralohon huaso ni hamateani. Hamunangan ni Jesus gabi hamunangan ng dihita. Ima na tapes tahon di hari Minggu sadarion. Ala ni ihu pasahat hami matuhamo. Selama Paskah madihita sude. Selama Paskah matutu. Rapon Tuhan Yesus dohita di pahehe. Ima topik ni Minggu sadarion dihita. Nunga hehe Kristusi. Hehe manang dohot hita. Laho marsoba tutuhata. Tapangiar maswarata memuji debata. Marhite namarede sian buku ede nomor 10 mayat sada 1 ayat 3. Hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di perbadia. Na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani. Nunga tutu hehe ibana. Ariodo jina dihon ni Jehovah. Marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni akapat de bagas. Imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama do mauliate do hami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakerimun namangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola mabiar hami midahamatean, ai hodo uluan nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomo tuhati uron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoy mahami mamuji do mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaw na mangulu, pai masahat hami tulabungmu,
Amin. Tapuji Tuhan ta mare dehita. Tangion habuma patini debata natar surat di Rom 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi. Huhut dia porsiai roham naung di pahehe debata ibana sian akan namate. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Kor pungwanina.
Ta puji Tuhata marede hita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong na pungudo hami di jolo martangi yang tuho. Ndada mga sahon hati goran nami na mga sahon asin niroham na godangido. Saya asi maroham mida saddo bangso nami. Sesa madosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asamuba roha doho pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Begema baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Ise be mangaluhon akan na pinilit ni debata do mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alain dada holani naung mula mangulu do jala disiamu ni debata do ibana mangodion hita. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Oh
Kristel di minggu tasadarion tersurat di Pesalmen 110 lalu ayat 10 1 ayat 20 sada. Jehova do pargogoku doho edeku jadi gabihatu waokku ibana. Tibul situtudo siamun ni Jehova do si bahen hamunangan. Nunga gogo tutu di pisang Jehova au, alai datung tuhamatean au di pasahat. Odo bahal ni Jehova, bengotan ni aka partigor do isugut. Ido sahatna martua maakana tu mangihon hatani debata jalan nau peoksa. Amin. Korpungwa nama.
Tapuji Tuhan Maradya Mahita. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sa do portibion, ra mahita mado. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suhatu dosa na tumapalangi do. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di perbadia, adorang suhabuan. Ido tuhata nato mau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang natu atu banua toro dong di tanong na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundur tu siam jabata Jehova mamanai pargogo na suatu dosani di si maibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mati au porsiat perbadia caladong sadahoria nabadia muria topan nala Kristen akan nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia tai namando mula mangolu sogok daging halak naung mate dohok dangoluan nasola sudah amin. Korna poso bulung.
Tabege matik ting. Shalom dihamu amanami nanami suang sauni na posobulung. Selamat Paskah na perjolo madihita salhutna. Dan selamat hari Minggu. Tabegema titing na masa di bagasan sadarion na perjolo na maragam. Gor ni minggutta sadarion ima minggu Paskah perjolo. Topik minggu rap Yesus di pahehe. Manang dibangkitkan bersama Yesus. 2. Pesta Paskah paduahon pardingotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Patupaon ni huriata do pesta Paskah paduahon pardingotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di hari Senin tanggal 10 April 2023 masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Namar kordisi ima kor ama kor ina dohot na posobulung. Tolu pertanyaan wilayah tolu di patu pahuriata do pertanyaan wilayah tolu di hari Selasa tanggal 10 sada April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 wita di Bagasni keluarga inang Nyonya Simanjuntak NT Boru na 70 SE. Nama alamat di Jalan Perumtel Raya nomor 35 Telkomas. Asa Roma Sude Perhalado dohot keluarga dohot ruas wilayah tolu maddohoti ulauni. 4. PHD Remaja Naposobulung. Patupaon ni huriata do PHD Remaja Naposobulung di hari Sabtu tanggal 15 April 2020 masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Asa Roma Sudi Remaja na posobulung ni huriata maddohoti ulauni. 5. Senam kesehatan. Patupaon ni huriata do marhite seksi kesehatan ima senam kesehatan di hari Sabtu tanggal 15 April 2020 masuk pukul 08.00 wita di Garejaon. Asarya sude ruas nehuriata maddohoti ulauni. 6. Kegiatan perlombaan pesta parheheon ama. Kegiatan sada tenis meja jadwalnya standby. 2. Bola voli antar wilayah hari Sabtu. Bola voli antar wilayah kategorial campuran ama ina kategorial naposo dilaksanakan pada Sabtu 22 April 2023 pukul 15.00 wita 1 na selesai. Tolu catur Minggu tanggal 23 April 2023 pukul 10 sia 00 wita 1 na selesai. 4. Perlombaan vokal grup untuk kategorial lagu wajib dari buku Ende 720 sia ayat sada dot 2 Laho Mahamu dilaksanakan pada kategorial lagu rohani peserta bebas dari wilayah 1, 2, dan 3 dilaksanakan pada hari Minggu 15 Mei 2023 pukul 10.00 wita 1 na selesai. Tu pertandingan catur asa marsidohot maruas ni huriata marhite na mendaftar tu panitia manang tu parhalado ni huriata. 7. Papungu pilihan tujolo. Sadarion papungu pilihan tujolo dohita bahin tu pakta tu operasional huria. B.
papungupelia tujolo dohita di hari Senin 10 April 2020 nanaing ro bahen tu pakta tu ulaon sosial HKBP manang caritas emergensi HKBP. Walu, hari ini kursus bahasa Inggris dan kursus drum diliburkan sementara dan akan dilanjutkan minggu depan. Sia, ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sude ruas Nihuria HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saituhat tama namangaleon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas Nihuriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa dipabawa tu Parhalado manang tu Padita ruas Namar Sahid. Sada Agusta Christine Boru Sianipar dirawat di Jabu. 2 amang MU Hutagalung dirawat di Jabu. 3 inang Nyonya S Sianipar Boru Hutagalung dirawat di Rumah Sakit Wahidin. 4 inang Nyonya Situa Hutapea Boru Siregar dirawat di Jabu. 5 amang Situa MH Panjaitan dirawat di Rumah Sakit Wahidin. 10 ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas Nihuriata Namar ulang tahun sian tanggal 2 tanggal sia April sai tuhat tamah na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahipason ruas Namar ulang tahun. Sada ME Boru Marpaung tanggal 3 April wilayah Tolu. 2 AP Boru Sianipar anak sekolah minggu tanggal 3 April wilayah Tolu. 3 Daniel Fai Togu Simangunsong anak sekolah minggu 3 April wilayah Tolu. 4 amang NC Hombing STMT tanggal 4 April wilayah Sada. 5 amang Salsit MP Sitorus SST tanggal 5 April wilayah 2. 6 Boru Olivia Sianturi Naposo 7 April wilayah Tolu. 6 Veronica Apriliani Boru Gultom anak sekolah minggu 8 April wilayah 2. 8 N Boru Huta Barat 9 April wilayah 2. Sia Dr. Sylvia Evelyn Boru Aritonang SP KVR wilayah 9 April wilayah Tolu. Hoda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. 10 sada ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot sudir ruas Nihuria HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na merayakan sian tanggal 2 tanggal sia April ruas na merayahon. Sada keluarga Hagultom Boru Siregar 3 April wilayah 2. 2 keluarga Jesi Matupang LM Boru Hutapea 9 April wilayah Tolu. Say Tuhan ma na say totong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12 ruas Narotu Parmingguan. Minggu 2 April 2020 Tolu torop ninaro di gereja HKBP Tamarunang 140 sia halak. Minggu tanggal 2 April 2020 Tolu sekolah minggu 74 halak. Selasa 4 April 2020 Tolu pertanyaan di wilayah 2 di Bagasni keluarga H Gultom N Boru Siregar 40 halak. 4 Jumat Agung tanggal 7 April 2020 Tolu parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus 100 halak.
Marulau Nabadia di gereja 200 welu halak. Marulau Nabadia di Bagasna 3 halak. Napaduahon parhepengon. Parhepengon di Huriata boi matabereng di titing parhepengon na adong di Hitabe. Songonima titing ni Huriata di Bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las niroha di hita tarlumobi gabe hamuliaon ni goar ni Tuhata. Amin. Huhut papungupelean sada A sada B dohot 2 tu kategori perempuan tapuji Tuhata maredehita.
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah Madihita. Hamwa kadongan sahuria dinata pestahon pesta Paskah sadarion parningotan di haheon itu Tuhan Yesus Kristus tabuka maturpuk jamita sian Kolose tolu ayasada tu opat Kolose tolu ayasada tu opat Kolose pasal 3 ayat 1 sampai 4 songonon madidok di hata Batak asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamuma akana dikijang ai disido Kristus hudul di siamuni debata akana dikijangima parwahok kamu unang ma akana ditanoon ai nungamate hamu jala bunido ngulumuna rapon Kristus di bagasan debata alai ia dungga bepatar sugut Kristus sanguluatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon ima sahati turpuk tapi reng majo di halaman perpudi hamu kamang inang remaja na puso bulung acara tahun bereng ma na di bagian turunai selamat Paskah Tuhan sudah bangkit sudah mahita madok dua iya Tuhan sudah bangkit. Ada pertanyaan seperti ini, apa sih keistimewaannya orang Kristen? Kok kamu mau tetap jadi orang Kristen padahal kamu masih outsourcing, masih ngontrak pekerjaanmu? Mau dong ganti agama supaya jadi permanen pegawai tetap. Kok bertahan sih menjadi pegawai yang jabatannya rendah? Mau dong ganti agama supaya naik-naik sikit lah, entah junior manager atau manager, bahkan jadi GM. Apa sih keistimewaan orang Kristen? Ahama hirera lusna mua kadongan. Ahama keistimewaan ni orang Kristen sian sudia kaugamu di Portibion. Maulo na ido yang cukup-cukup dihita. Oh iya benar juga ya, apa sih keistimewaannya? Saya juga nggak tahu. Tidak musido kan? Hanya satu keistimewaannya. Dan ini menjadi pegangan bagi kita. Apakah itu? Yesus sudah bangkit. Itu tadi yang kita ucapkan, Kristus sudah bangkit, Tuhan sudah bangkit. Itulah keistimewaan orang Kristen, tidak ada yang lain. Itu makanya ketika Yesus lahir, tidak ada yang mengucapkan selamat Natal. Tidak ada. Yesus lahir tidak ada yang mengucapkan selamat Natal. Tapi ketika Yesus bangkit, semua mengatakan Yesus bangkit, Yesus bangkit, Yesus bangkit. Banyak yang mengatakan Yesus bangkit. Karena apa? Karena tidak pernah kejadian seperti itu. Odo pehya songni masa hamu kedongan. Yesus bangkit. Dan Yesus bangkit tidak mati-mati lagi dia. Lazarus mati, bangkit, dan mati lagi. Betul gak? Kan gitu Lazarus kan? Dibangkitkan Yesus, dia, Lazarus bangunlah kau pada hari keempat. Ya udah, habis itu mati lagi dia. Karena umur dan karena kondisi fisik. Abraham mati dia.
Yeremia, Yeskiel, nabi-nabi besar, mati dia. Bangkit tidak? Tidak. Matius, Yohanes, mati dia. Bangkit tidak? Tidak. Yesus hidup, mati, bangkit pada hari ketiga. Tidak mati lagi, naik ke surga. Jadi bersyukurlah kalau saudara jadi orang Kristen. Banggalah saudara kalau jadi orang Kristen. Bangga kalau menjadi umat HKBP. Jangan malu jadi orang Kristen. Ini istimewanya kita. Jadi kalau masih ada lagi orang Kristen yang malu menunjukkan imannya, berarti dia belum mengenal Yesus yang bangkit. Kalau masih ada lagi orang Kristen yang menggadai imannya, berarti dia belum tahu siapa Tuhan kita itu yang bangkit itu. Kalau masih ada lagi yang dengan terang-terangan mengatakan aku nggak lagi Kristen, berarti dia betul-betul tidak mensyukuri kebangkitan Yesus Tuhan kita itu. Jadi banggalah Bapak Ibu, banggalah saudara-saudaraku. Kalau kita Kristen jangan malu tunjukkan imanmu. Di mana saudara berada? Di Makassar ini, di Maros, patuduhon maha porsionmu, patuduhon maha kristenanmu, unang gabi mailah hita. Tutudau Kristen, ala nong monang Jesus isa kamatayan. Dangadong songon Jesus nadong di Portibion. Sasadayibana do. Hamo kadonga sahuria nakingan di pabua di hita. Molo naong rap hamu di pahehe dohot Kristus. Adigan do hurua hita rap di pahehe dohot Kristus. Adigan do hita rap di pahehe dohot Kristus. Tiki majalo padidu nebedia ido alusna. Tiki majalo padidu nebedia rap mate do hita rap dohot Kristus. Dungi rap di pahehe do hita rap dohot Kristus. Ido alani padidu nebedia baptisan kudus ialah peristiwa di mana kita mati bersama Yesus dan kita bangkit bersama Dia. Alani haheuni Yesus ima haheuni akana porsea. Atong molo nang dipahehe hita rap dohot Kristus. Didok nakingan dia tapar jolo jalai hamu makana digijang. Dia baru digijang nian. Dang atapon daong. Digijang artinya di banua gijangi di surgoi. Jalai hamuma unang ma di tanoon, dia tanoon Portibion. Secara literlet songonon maksudna ikon seta bereng-bereng ma dopak gijang. Tapi bereng-bereng ma surgoi. Tapi bereng-bereng ma unang maholan di toru. Hirai ma rupani literlet penafsiranna. Jadi kosongonon do hita terus. Baikun gabe tardungdung menong kita dagi. Dang tabereng anong dia meja dia batu. Gabe boy mamadabu. Didok jalai hauma di gijang. Jidang porlube di Portibion. Ima cukup-cukup yang dihita mo kadongam. Dang rikot behita karejo. Dang rikot behita mengalui hepeng. Dang rikot behita bertamasya. Dang rikot behita mangan, minum. Atong tu dia mahita, tu gunung na mahita bertapa, bersemedi, martangyang terus. Alay dok lakikan manjalahi satu gijang. Atong tatinggal hon ma Portibion, lao mahita. Tu sudut-sudut di Portibion, tu ingana nagolap, tu goa-goa. Daw. Kalau dikatakan lihat ke atas, perkara-perkara di atas lihatlah. Bukan berarti tidak penting lagi di dunia ini, tidak. Penting bekerja penting. Penting cari uang penting. Siapa yang tidak butuh uang? Semua butuh uang. Penting makan penting. Penting meningkatkan karir penting. Penting menjalankan bisnis, penting. Penting kuliah, penting. Siapa bilang tidak penting?
Tetapi kita pakai makna yang baru. Kita melihat pekerjaan kita bukan lagi dari perspektif kita, bukan lagi dari sudut pandang manusia, tetapi dari sudut pandang Tuhan. Itu maksudnya lihatlah ke atas. Lihat pekerjaanmu dari sudut pandang Tuhan. Lihat uang dari sudut pandang Tuhan. Lihat bisnismu dari sudut pandang Tuhan. Jangan lagi dari sudut pandangmu. Kalau kita pakai sudut pandang kita tentang uang, maka segala-galanya kita ukur dengan uang. Segala-galanya kita ukur dengan uang. Kalau tidak menghasilkan uang, kita tidak mau dong. Karena perspektif kita dari uang. Tapi kalau kita pakai sudut pandang Tuhan, melihat uang, maka kita akan dimenangkan, dibebaskan dari cinta uang. Tetap butuh uang, tapi pandangan kita tentang uang sudah berbeda. Itu orang Kristen, Bapak Ibu. Kita butuh pekerjaan, betul, tapi pandangan kita tentang pekerjaan itu dari sudut pandang Tuhan. Bagaimana pekerjaan kita itu untuk memuliakan Tuhan. Saya kuliah, betul, tapi pakai sudut pandang Tuhan. Bagaimana kuliah saya ini untuk memuliakan Tuhan. Bagaimana bisnisku ini, usahaku ini, tiga-tiga kon lahoma muliahon dei bata. Hamo kadongan sahuria alai manakinan didok jalabuni ngolumu rapon Kristus di bagasan dei bata. Bunyi tersembunyi, dan hidupmu itu tersembunyi dalam Kristus. Inilah Kristus, kira-kira begitu ya. Inilah Kristus. Hidup kita itu di sini, di salib ini. Buni, ditabuni honde batahita. Kita disembunyikan dalam Kristus. Inilah kita yang kecil ini. Inilah Kristus, besar ini kertas ini. Bayangkan Bapak Ibu kalau kita disembunyikan dalam Kristus. Kalau kita kecil ini dinaungi oleh Kristus yang besar ini. Betapa hebatnya kita itu. Saya yang kecil ini dikuasai oleh Kristus yang tidak ada bandingnya itu. Saya dilingkari, saya ditutupi oleh kuasa Kristus yang besar itu. Bayangkan betapa hebatnya kita. Betapa maha agungnya Allah kita itu menutupi kita. Jadi kalau kita sudah ditutupi oleh anugerah Allah, ditutupi oleh kemuliaan Tuhan, bayangkan saudara ditutupi oleh kemuliaan Tuhan. ABC biaraku. Apalagi yang saya takuti? Apalagi yang saya khawatirkan? Kalau saya sudah dilindungi Tuhan, kalau saya sudah dilingkari oleh kemuliaan Kristus, pola be khawatir rau. Pola be bobonosa nau mamerek pakerejo aku, mamerek keluargaku, mamerek akayanakokku. Pola be saya tumatangi sau. Pola be saya menghindar au. Dang be hamo kadongan. Karena kita sudah ditutupi oleh anugerah Allah. Rope akan nama satu au, rope akan parukilon, rope akan parsahiton, rope akan pardelean, rope akan hasusaan. Parjolo Kristusina hona. Nang sahatu hita. Ahadu lapatanna. Dimampuhon de batado hita mengadopi saluhutna. Tolap hita do mengadopi saluhutna. Tolap hita do. Hagogoni noeng dihita hamo kadongan. Hagogoon haheheone Kristus noeng dihita. Digonggomi hatani Tuhani hita noeng. Mardalan dopak gijang mahita. Mardalan rapdohot Kristus mahita. Pola bibobonosa kita. Ulahon-ulahonmu rapon Kristus bereng gok halongangan di perkerejonmi. Ulahon keluargamu rapdohot Kristus bereng halongangan do na didapot mulo rap hamudap Kristus. Aka parsikola ulahon parsajaran mirap dot Kristus. Lihat
di situ banyak tanda mujizat yang Allah berikan kepadamu. Karena kita toh sudah dilingkari oleh kuasa Kristus, apalagi yang saya takutkan. Ido musai diwok nakingan di Koloseon. Asa iya dunggabe patar sogot Kristus hangoluatai. Kristus kehidupan kita itu. Sering mungkin kita mendengar begini. Hidupnya itu adalah musik. Iya loh, si X hidupnya adalah musik. Makanya saya lihat hidup dan segalanya dari sudut pandang musik. Kalau nggak dengar musik dia kayaknya ada yang kurang. Iya loh, si Y hidup adalah olahraga. Jadi dia memandang hidup dan segala sesuatunya dari sudut pandang olahraga. Kalau dia tidak olahraga saja, kayaknya dia ada yang kurang. Ini juga si Z hidup dan segalanya adalah pekerjaan. Kalau nggak bekerja dia kayaknya sakit. Jadi dia harus bekerja terus, siang dan malam bekerja terus. Nggak perlu dia makan, nggak perlu dia istirahat, nggak perlu dia marsaur rabdoh Tuhan, nggak perlu dia mengurus anak-anak, bekerja. Tapi kalau orang Kristen apa? Bagaimana hidupnya? Orang Kristen, Kristuslah kehidupannya. Itu orang Kristen, Kristuslah kehidupannya. Jadi dia memandang hidup dan segalanya ialah Kristus. Makanya Paulus mengatakan, Filipi 1 ayat 21, bagiku hidup adalah Kristus. Ini baru orang Kristen Bapak Ibu. Bukan tidak penting olahraga, penting. Bukan tidak penting tadi bekerja, penting. Tapi tetap Kristus adalah hidupku. Meskipun aku bekerja, tapi aku ingat berdoa kepada Tuhan. Aku ingat keluargaku. Meskipun aku olahraga, aku tetap menjaga kesehatanku. Harus teratur berolahraga. Jangan terlalu porsir, jangan terlalu full. Harus ada jeda. Hidup untuk Kristus. Kalau perspektif kita sudah diubah seperti itu, bukan lagi hanya untuk menerima saja hidup ini, tetapi mau untuk memberi. Bukan lagi mudah-mudah kita tersakiti, tetapi mudah kita untuk memaafkan. Itulah Paskah kita Bapak Ibu, hamba kedongan sahuria. Alani marhite pesta Paskaon. Dihamona ketuhata dohita. Yesus manaluhon portibion, manaluhon hamatean. Monak kita rupani maralohon hamatean nang portibion. Dan ada pertanyaan juga secara teologis, meskipun agak panjang, maklumlah. Mengapa Pak Pendeta kita juga mati kok? Kalau dikatakan Yesus menang, mengalahkan kematian, kita juga pada akhirnya mati kok. Betul gak? Betul. Pemasmur mengatakan 70 tahun moloboy sia nih badenggan. Mati juga kok kita Pak Pendeta. Katanya Kristus sudah mengalahkan kematian. Kematian apa sekarang dikalahkan Yesus? Kan begitu pertanyaannya. Kalau dikatakan Kristus mengalahkan kematian bukan berarti kita tidak mati-mati, bukan. Ada itu film Arnold Schwarzenegger pemerannya. Kan begitu, mantan pejabat di Amerika. Filmnya tentang manusia cloning. Jadi kalau sudah sakit-sakitan ini, si manusia ini ada seseorang di cloning lagi dia, jadi bisa umur panjang. Mau dibikin umurnya sampai 200 tahun bisa.
Tapi ternyata dia bosan hidup terus. Udah bosan aku terus hidup sampai 200 tahun. Sudah capek aku. Kan begitu. Kalau dikatakan Kristus mengalahkan kematian, kematian yang bagaimana? Kematian kekal lah yang Yesus kalahkan. Meskipun pada akhirnya orang percayakan mati, tetapi lihat, kehidupan kita bukan kepada kematian yang kekal itu. Bukan. Kehidupan kita bukan yang binasa. Bukan. Tetapi kematian itu menghantarkan kita kepada kehidupan yang kekal. Itulah yang dikalahkan Yesus, kematian kekal itu. Dang be mate seleng-eleng na kita daun. Mate pehita sogot aduan, persinggahan doi, rumah singgah. Tempat sementara saja itu. Siani mahita di paborhat anon tu hanguluan na manoktong. Tu aka naong monang rap dot Kristus na maniop haporsyona. Hita madisiya mo kadungan. Parjabar mahita disi di haheon itu atas Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho Tuhan, hamonangan mi, hamonangan nami doi. Di pamonako do hami Tuhan, sian hagaleod, sian dosa, sian hatahuton, sian parukilon, asai matutu gabe hagogon nami, jela adong tutu sudut pandang nai baru hami, mamereng portibion, mamereng akaulaon, mamereng akahina porluhon ni pernguluan nami. Asa huida hami matutu dopak gijang, mamakai sudut pandang di Kristus, tu aka pernguluan nami. Ida tatap maruasmon Tuhan, namar pesta Paskah di hari sadarion. Ho matutu na mangaleon hagogon mi di hami. Margogo matutu ruas di huria mangula kaulaon. Pasu-pasu aka parkerejo na sida. Ramoti leon hai pason. Dongani dia aka parkerejoan na. Dohot aka ruas di huriam na soapala dapat dope di parkerejoan. Pos rohanami Tuhan. Na dilehokodo di partikian nong pinuhulmu. Tua kahalak na satia paimaimahon pasu-pasu parkerejoan mi dia karos di huriam. Nang aka keluarga nami tahe aka yanako nami manang di dia nuaing nasida maringanan na kuliah di luar kota na mangula di luat na daw dot na dong di Makassaron aka ianakon ni ruas di huriam pasu-pasu matuhan jaladongani manasida huida hami godang akaros di huriam na di bagasan hagalo ni pamatang na dirawat di rumah sakit Wahidin dohot na dirawat di Jabunabe nong di jaha amata inang partikting nakingan di parmingguanon. Ho matuhan na mga ramoti mangalon gajang ni umur dohot hai pason nang hagogoon tunasida. Songoni nang rosti huriam na marulang tahun pardungan caripeon dohot hatu tubu di bagasan mingguon. Pasu-pasu ramoti di umur na baruon. Asa toktong nang nasida ringgas makamulatehon marhite-hite na makaburjuhon parnguluan di bagasan Kristus. Bahat akaulaon ni huriam Tuhan. Patu paparmingguan sugut hari Senin pesta Paskah paduahon partangyangan wilayah dohot aka kegiatan kategorial nang senam bersama. Saluhut na tahe ho matutu mangaramoti aka ulaon di tonga-tonga ni huriamon rap dohot panitia pesta pareon ama. Asa sude mahami Tuhan marningoti nang dia ka ulaon na pinatupan di panitia nami dia ka perlombaan. Bayan sangap
bain marmulia maguarmu, dia ka ulau nami i Tuhan. Songoninang dia ka rosti huriam naong mga lehon akka hamauliateon perpuluhan. Di tonga-tonga ni huriam nang peliat taon. Ho matuto na mga ramo ti saluhut nang pinasahat ni ruas ti huriam. Atong pasu-pasu mahami Tuhan. Nalahumulak pe hami anon sen gerejaon. Dongani mahami dito ngadalan. Sahat di bagasan haipason tuganup bagas nami. Ho matuhan na manangihon manguloy tangyang nami elek-elek nami. Naong mangamonak ko kami. Marhiti Jesus Kristus hami martangyang. Mau liate madiho. Amen. Huhut papungu pelia tujolo hita, marade hita.
Tuhani jala naung rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalahi hamuma akana digijang. Nunga hehe Tuhan Yesus siana mate alani borhat mahita manopot aka ulau tabe di bagasan lastiroha laos tai dehon ma edeta nomor 624 ayat 2. Haleluya, haleluya, puji kuatai. Haleluya, haleluya. Tatangnya kurma peliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroa ni saluhut seleo-leho na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masya dan nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siya kami pilihanon pati bulhon harajawan mutong-atongan di guriam dohot di portibion. Buhay marohan nami mar hite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni selehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha. Mauliate marohanami jala pujio nami ho ala naung ditubuh ko hami padua halihon. Sian godang ni asini roham tu pakirimu na mangulu marhite-hite. Haheheo ni Tuhan Yesus Kristus siana mate. Nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si uhuton nami. Namara si roha do hamin waing marningot haheon nai. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiyar be hami mida hamatean dot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gogoi. Ibana do manogyo kami sa kamatian tu haheo sugut. Alani i ubahen hupangido hami. Saya si maroham, patogu maha porsyon nami maniop barita na uli i. Asa unang ganggu rohanami dinahubulo sami hamateani. Saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parohao na buruki. Asa tarulahu kami paranginai baru. Saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli. Nama maritahon haheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akana pedem roha. Jala hehe sian dosa nabi. Saya papos marohanami maka porsiai.
naung mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupa ni anakmu. Saya pasabam jala pamalu marohanami top pamarohanayas dotod di namar sihohot di bagasan hami. Asa tarhacok cokok kami naung pitor hami alani hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimu na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumolo nialapmi jelas tarapul rohanami manaon si taonon di Asia nganom. Saya puli makana matean na dangol na pogos na somarina akan nama balu dohot akan nama lungun tu banua gijang marhite hite haheheyoni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai ro maharajaonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya simar rohana marni daho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim.